Хицауады хӕдзары ӕрдзырдтой культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекттӕ бахъахъхъӕныны фарстатыл. Ӕмбырд амыдта премьер Дзанайты Барис. Профилон комитеты сӕрдар Галуаты Ацӕмӕз куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны хъахъхъӕд цӕуынц федералон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм 411 объекты, 238-ӕн та ис регионалон нысаниуӕг. Уымӕй уӕлдай рабӕрӕг кодтой 1311 ног объекты. Регионы разамонӕг Сергей Меняйлойы бардзырдмӕ гӕсгӕ бакуыстой сӕрмагонд пъланыл дӕр. Йӕ ӕууӕлтӕм гӕсгӕ сӕ хъӕуы муниципалон исбонадыл банымайын. Ӕвӕрд ӕрцӕудзысты кадастрон хыгъды иумӕйагӕй цы зӕххы хӕйттӕ ахсынц, уыдонимӕ. Галуаты Ацӕмӕз куыд бамбарын кодта, афтӕмӕй ацы хъуыддаджы фӕрцы бантысдзӕн объекттӕ алыхуызон паддзахадон программӕтӕм хӕссын. Афтӕмӕй хъахъхъӕд цӕудзысты. Премьер фӕнысан кодта, муниципалитетты сӕргълӕуджытӕ хъуамӕ регионы разамонӕджы уынаффӕмӕ гӕсгӕ бацӕттӕ кӕной ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр. Без прошлого нет и будущего. Здесь максимально нужно сделать все, чтобы объекты культурного наследия, еще раз повторюсь, где наша культура, быт, колорит, все, что связано с нашей республикой, было все это сохранено. Продолжить разработку проектов зон охраны объектов культурного наследия и утверждение их границ. Это очень важный вопрос. Я прошу всех глав муниципальных образований обратить на это внимание.